Это понятно. Ну, телефон Дорогие слушатели. Добрый день, дорогие слушатели! Фонд поддержки культурных инициатив «Добрый почин» по проекту «Вековые традиции через время и расстояние» продолжает свою работу. Творческие встречи. У нас сегодня в гостях Татьяна Афанасьевна Никифорова. Таяна, отличник культуры Республики Саха, Якутия, автор пособий по бумажной пластике, автор и иллюстратор книг, алгысчыт, психолог, обладатель гран-при международного конкурса в 2022 году города Москвы. Сегодняшняя тема у нас «Алгыс күүһүнэн аартыгар Алгыс в переводе с якутского на русский – это благословение. На встрече будем говорить о предназначении Алгыса, его влиянии на судьбу человека и о раскрытии внутренних сил человека с помощью благословения. В прямом эфире каждый получит благословение от Таяны. Үтүө күнүнэн күндү истээччилэрбит! Үтүө саҕалааһын пуондата үйэлэри туораан кэлбит сиэр-туом проегын үлэтин салгыы ыытар. Бүгүн биһиги алгыс суолтатын уонна киһи олоҕор дьайар кыаҕын туһунан кэпсэтиэхпит. Алгыс күүһүнэн киһи ис кыаҕын арыйыы. Баһаалыста, биһиэхэ ыалдьыттыыр Таана. Тылы биэрэбин Таянаҕа. Үтүө күнүнэн күндү Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ, барыгытын кэлэн иһэр сааһынан бастатан туран эҕэрдэлиибин уонна онтон дьэ бу биһиги олохпут омукта тутулугар алгыс туох суолталааҕый диэн кэпсиир, этэр буоллахха, маннык дии саныыбыт. Былыргы биһиги өбүгэлэрбит маннык дииллэр этэ. Оҕо орто дойдуга төрөөн түстэ даҕаны кини икки өттүтүгэр хонноҕун анныгар кыбытаннар үрүҥ уонна хара суругун суруйан ыыталлар дииллэрэ. Ол хайата дьайыылаах буолара бу киһи алгыс ыларыттан дуу, кыранарыттан дуу тутулуктаах дииллэр. Сөп. Ол хайдаҕый дии? Итини биһиги элбэхтик остуоруйаларга көрөбүт, истэбит. Ол курдук холобур, ханнык баҕарар остуоруйаҕа ити нуучча остуоруйаларыгар маннык диэн баар дии. Бухатыыр уол устун баран испит. Ону кини икки суол арахсыытыгар кэлэн баран турар уонна тааска суруллубут. Хаҥас диэки бардаххына аппын сүтэриэҥ, уҥа диэки бардаххына оннук олохтоох буолуоҥ диэн. Ити курдук биһиги эмиэ олохпут кэпчиктэригэр кэлэммит эмиэ мунан тэнэр күммүтүгэр эмиэ дьэ ити ханнык алгыс танабыт дуу, кыранабыт дуу, ол иһин биһиги олохпут итинтэн улахан тутулуктаах буолар диэммин билиҥҥээҥҥэ дылы оҕолорбор эмиэ кэпсиибин уонна маннык диибин. Алгыһы аныгы оҕоҕо кинилэр тылларынан саҥараммын тиэрдээрибин маннык диэн кэпсиибин. Эһиги бу кып-кыракый дьэ бу маннык түлүпүөҥҥүтүн күнү быһа тутан олороҕут уонна бэккэ диэн билэҕит кини хайдах буоларын дии. Холобур, биһиги түлүпүөммүт аһары туолан хааллаҕына, биһи хайыыбытый? Ыламмыт наадата суоҕун сотторон кэбиһэбит дии. Ол курдук биһиги эмиэ олохпутугар Аһаа, төбөбүтүгэр тута сылдьар хом санааларбытын, сүтүкпүтүн барытын ыытан иһиэхтээх эбиппит. Ол аата буолар биһиги ыраастанабыт диэн. Тоҕо диэтэххинэ бу биһиги төбөбүт гигабайта эмиэ туолан хаалыан сөп эбит. Араас дьон олоҕун кэтээн көрөрбүтүттэн, арааһынай буолар буолбат тиктоктары көрөр. Ол иһин биһиги бэйэбит олохпутун олорор бириэмэбит да суох буолар курдук. Сөп. Онтон алгыс диэн тугуй? Алгыс диэн холобур эһиги дьэ бу төһө да крутой түлүпүөннэнин, төһө даҕаны күүстээх Wi-Fi-даах тэрилтэҕэ сылдьыҥ. Ол гынан баран эһиги ононно паролларын билбэт буоллаххытына, ол кинилэр Wi-Fi-дарын туһана суоххутун сөп. Оннук буолбат да? Ону гынарбытыгар тугу гынабытый? Биһиги пароль көрдүүбүт. Ол пароллаах эрэ буоллахпытына биһиги бу кыаҕын туһанабыт. Алгыс диэн бу Вселенскай Wi-Fi-га холбонор мен пароль диэн ааттыыр. Тоҕо диэтэххинэ, туох киһи итинник алгыс ылан ыллаҕына кини санаата да барыта туола сылдьар буолар. Баҕарбыт санаата барыта. Онтон ыла дьэ кини олоҕор хайдах олохтоох буолар этиттэнэрэ тутулуктааҕа. Саарбаҕа суох. Ол аата биһиги үчүгэйи хаҥарар, биттэнэр, үчүгэйгэ ыраланар буоллахпытына, биһиги олохпутугар эмиэ оннук олох кэлэр. Онтон аттыбытыгар сылдьар дьоннор биһиги хайдах мээнэҕэ эппэттэр холобур дьэ покажи мне друга, я скажу, кто ты. Тоҕо этиилэр тоҕо диэтэххэ, эн хайдах аттыгар сылдьар киһи эйиэхэ тугу кулгааххар куллугуруура, тугу эн хайдах информацияны истэриҥ, тугу көрөрүҥ, туга тугу олоххор улахан суолталаах. Тоҕо диэтэххинэ, хас биирдии киһиэхэ подсознание диэн баарын бэйэбит диэн билэбит. Бу подсознание диэн буоллаҕына бу туохтур түлпүмүт карта памяти курдук. Ордугатар буоллаҕына туохтур эбит. Биһиги тугу умнан кэбиһэрбитин кини баарын өйдүүбүт. Туох санаа тугу саҥарарбытын, тугу истэрбитин, аттыбыттар сылдьар киһи тугу саҥарар. Биһиги бэйэбит дьоҥҥо үчүгэй баҕардахпытына биһиэхэ оннукпут төттөрү бэйэбитигэр эргиллэн кэлэр. Онтон биһиги дьоҥҥо куһаҕаны баҕараммат, куһаҕаны этэрбит, ол эмиэ бэйэбитигэр кэлэр. Ол иһин кэллэр дьэ кыыс маннык эргийэн кэлэр диэн. Тоҕо этилэбит? Тоҕо диэххэ ол түгэх өйгөр барыта суруллан иһэр уонна онтон иһин биир бэйэҕэ эргиллэн кэлэн онтон эмиэ үлэлиир. Ол иһин биһиги олохпутугар барытын үтүөннэн олоруохтаахпыт, үчүгэйи этиэхтээхпит, үчүгэйинэн сылдьыахтаахпыт диэн саныыбын. Алгыс суолтата диэн. Эһиги бу алгыска хайдах кэлбиккитий уонна хаһан кэлбиккитий? Оҕордохпуна оннук каналаҕа тигиттий или бу кини уже сознательный возраст Бу дьарыгым миэхэ хойутуу кэлбитэ. Тоҕо диэтэххэ, бастаан атын соҕустук кэлбитин өйдөөбөккөбүн мин оннуктун хаптан кэбиспитим. Онтон бу кэлин бу кумааҕымнан кырыйынан тахсыбыта диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ син биир били эппиккэ дуу иннэни мөһөччүкэ кистээбэккин диэрин курдук син биэртэн тэһэ кыйан таххан кэлэр эбит. Уонна үчүгэйэ диэн оттон бу мин холобур бу үрүҥ кумааҕыттан алгыс кырыйан, онтон ол кыырпаҕа тохторунан ыраастанан, бу киһи сааһыланарыгар, бэйэтин булунарыгар туоҕун оҥороругар сүрдээх үчүгэй туоҕу халааны булан ыламмын бу манан дьарыктана сылдьабын диэһэн. Оччону ити үөрэхтээх идэҕит бэйэҕит идэҕит Мин бастакы туоҕум ааһан туох тугу бүтэрбитим. Бастакы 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 идэм буоллана туох Хабаровскайдааҕы культура институтун библиотечнай отделын бүтэрэммин аха билиҥҥээҥҥэ дылы бу идэбинэн үлэлии хамныы сылдьабыт. Сөп, онтон буоллаҕына туохха. Онтон кэлин ити уйулҕаһыт идэтин баһылааммын билигин онон дьону-сэргэни кытта үлэлиир киһи буоларым быһыытынан оннук кытта үлэлиирбэр бу уйулҕаһыт идэтин баһылаабытым сүрдээх көмөлөһөр. Вот бу иллюстратор книг диэн уже эмиэ атын дьарык буоллаҕа дии. Атын бу курдук. Мен буоланы бу бастаан кумааҕынан кырыйыыны саҕалаабытым кэнниттэн манна дьон үксэргэ олох билбэттэрэ улаханнык ойун была бу маннык бу туох бастакы кинигэм кинигэ тахсыбыта диэн Сөп. Аха, онтон миэхэ бу курдук бу биир нуучча чүөчэтэ кэлэн туохтаатабын хоһоон суруйдум, бу хоһооммор кинигэтэ оҥор диэн бу курдук туохтаан хоһоон аҕалан биэрбитэ. Аха, онно онно бу аттаах сэргэ туһунан тойук диэн бу бэйэм переводтааммын уонна бу иллюстратор быһыытынан бу олоҥхобут таххыбыта. Вот хорошо, что на русском, на якутском одинаково. Таххыбыттар уонна бу маннык таххан Бу була эмиэ сырьевой фонунан фонд будущих поколений Республики Саха таһаарбыта кинигэни. Ол иһин элбэх туохтарынан эмиэ тарҕаммыттар. Учреждениеларына. Иһиллэ турар. Буолана образовательное учреждение улахан Ага. Сааттарга эҥин элбэх сааттарга түмэтиллибитэ. Онтон булана бу курдук өссө бу Эрчимэн Бэргэн диэн бу кинигэни эмиэ кыыспын кытта бу эмиэ проект суруйаммыт бу курдук бу эмиэ олоҥхону иллюстрацияламмыт таһаарбыппыт Сергей Васильев олоҥхотун иллюстрацияламмыт таһаарбыппыт. Самое интересное, что на русском языке. Ага, Очень билигин булбанан элбэх проект суруйан турардаахпын. Холобур, олоҥхо звучит по-русски диэн нуучча оҕолоругар бу маны үөрэтэммит, биһиги түөрт сыла быһа үөрэтэммит туох выставка эҥин оҥорбут. Как раз для нашей аудитории вот эти книги можно где приобрести. Это уже оттуда уопта библиотекаларга бааллар. Библиотека. Онтон бу кэлин Кыптый тойуга диэн маннык кинигэ таххыбыта, бу халыҥ кинигэ подарочное издание. Бу манна бу сборник курдукка барыта туохтар үөрэтииттэн саҕалаан баран ити кумааҕынан тугу гыныахха сөбүй, кырыйыахха сөбүй диэн бу букубарда сборник быһыытынан тахсыбыта кумааҕынан оҥоһуллубут. Сөп ити курдук тахсыбыта. Иһиллэр да? Иһиллэр. Сөп ити курдук курдук кинигэ тахсыбыта. Билигин буолан эмиэ холобур бу манна кумааҕынан эрэ туохтанан хаалбаккабын харысхалларын оҥоробун. Көп арааһынан харысхалларын оҥоробун. Кумааҕынан эрэ буолла. Сэммэккэ бу курдук холобур маһынан кыһаммын бу курдук бу эмэгэттэри оҥоробун. Сөп бу холобур байанай диэн. Бу бэйэтин сирэйинэн маһынан Бэйэм маһынан кыһаммын оҥоробун. Уонна холобур бу Дьолго диэн маны былаана бу холобур булчуттар туохтууллар бултуу иҥин баралларыгар маны арыыннан ыланнар айаҕын маны биһэннэр аһатыахтаахтар киниттэн алгыс алгыс алгыстаан тураннар бу курдук көрдөһөннөр булт алт кэлэригэр диэн ити курдук аһаталлар. Маһынан кыһар наһаа ыарахан буолуо ити кумааханы кытта Ата мен аны туох диэхэммитин диэбит. Мен буолан маны маннык диэхэммитин холобур бу кумааҕын туохтан оҥоһулларый? Мастан буолбат да дии. Ол аата мен бу первоисточнигар киирэн биэрэбин быһыылаах диэн. Онтон бу курдук холобур бу туох оҥорбутум сөп. Календарь. Хахалы халындаар оҥорбутум. Халындаарым маннык дьүһүннээх. Ону ылан дьэ бу курдук истиэнэҕэ ууран тураҥҥыт бу курдук аны күнүн дьылын маннык ыйынан маннык туохтан хаамтарар бу курдук гынан. Сөп ити курдук. Маһынан кыһар наһаа үчүгэй мас тыына миэхин биир үчүгэй кумааҕы курдук. Чэпчэки уонна ыраас. Хатын мас ити хаамай кытаанах мас. Сөп ону таһарын өссө бу курдук эмиэ бу курдук дьиэҕэ-уокка туохха ыйанар бу курдук массыынаҕа да ыйанар бу курдук бу. Мас. Бу үс кутум чөл бу үс кутум чөл буоллаҕына доруобуйа баар диэн ону дьөһүгэр курдук сүүрэн-көтөн үлэлээн-хамнаан дьэ бу алгыһынан аахпыккынаар анаҥынан бу курдук этэҥҥэ олороргор диэн ити курдук сөп. Онтон буоллаҕына уонна ону таһынан ити кырыллыбыт ити открыткалардаах этим олорбунан кэлэн бу курдук бу таҥаска таһаараммын бу курдук материалга түһэрэммин бу курдук бу открыткаларбын бу курдук сыппыт обрядовай диэн буолар уонна бу курдук холобур туохтуур киһиэхэ Бу холобур оҕо харысхала диэн дии. Айылҕа оҕону иһиттэ аҕыс сааһыгар дылы айылҕата уонна ийэтэ көрөр. Бу кумааҕынан кырбыкка наһаа сублимация оҥотторон бу маннык курдук оҥорон туохтуур сөп. Ити курдук гынан хайыыбыт сыр. Бу маннык аттырыттар бу таххыбыттара ыраахтар. Миэхэ манна аттырыттар баар, янан турар, наашыттарам халаан баран Сөп отбыланы библиотека баар буолуохтаах. Тыбаара бу иһин элбэх оҕус таххыта бу маннык гынан бу оҕотун көрдүүргэ холобур бу айыһыттан оҕотун көрдүккэ ол оҕоннон уруйданын кыыс оҕонон айхалланын диэн курдук диэн буолар сөп. Ити курдук онон бу холобур алгыстар иһин апробацияларын ааспыттара араатта диэххэ сөп тоҕо диэтэххинэ кинилэр иһин уһуннук үлэлээтилэр уонна дьон-сэргэҥҥэ Дьон-сэргэ уже атыылаһар. аттыларын Уже мин көрөн билэттири хаста да таһаарбытын итини издавали. Уонна наһаа пособиелар бүттүлэр диигин да библиотекалар кere хааллылар. Библиотекалар кэннилэрэ баара буолуо. Уонна акылыктара ырааттанан Өссө инники былааҥҥа турчаҕына? Онтон былаан элбэх, билигин элбэх проектарынан үлэлии сылдьабыт. Үлэм үксэ үлэм чэрчитинэн үлэлии сылдьабын. Бэйэм билигин бу оҕо ааҕар кинигэр үлэлиибин. Бу туохха Детская точка кипения диэн центр чтения диэн буолан турабыт. Билигин онно элбэх дьэҥҥэ бу проектарынан олоҥхобуна, онон үлэлээн уонна ити обузлаах оҕолору кытта үлэлэһэбит билигин үксүтүн. Оннук курдук үлэлэһэ сылдьабыт. Ити билигин маннык алтыһы буолан именно ыһыахха оҥороллор дибат да, ол кэнниттэн урууга оҥороллор. Оттон холобур киһи ыарахан түгэнигэр олоххо киһи араас түгэннэри көрсөр. Онтон мин сөҕөрүм диэн билигин холобур миэхэ үксүн эдэр оҕолор кэлэллэр. Отуччалаах, отуттан мен ааспыт оҕолор элбэхтэр, холобур хаастаах дьонноохтор. Бэт ону буолан мин баҕар сыыһа өйдөөннөр туоххара диэн атыммыт анааннар кэлэллэрэ буола диэн ыйытабын. Аны оһуох олох именно бу туохха алгыстатыахпытын баҕарабыт, аартыкпытын арыйтарыахпытын баҕарабыт, уонна туохха эрэ ситиһиилээх буолуохпутун баҕарабыт олохпутугар. Оннук алгыс ылбыт дьоннор оннук буолаллар үһү дии диэн истиһэннэр бэйэлэрин истиһэн кэлэллэр. Биллэн турар, мен ханна да ону рекламаламмаппын, даже инстаграммар суруйбаппын. Онон була дьон били эппиттэр анны радио диэбит курдук бэйэлэрин истиһэн уостан уоска бэссэннэр диэн курдук оннук кэлэллэр. Сөбөн буолана киһи ити тугу оҥоро хайдах быһыылаахтык тугу оҥороҕуный диэн этэр буоллахха туох диэн киһи хас биирдии киһи ауралаах диэн билэбит холобур иһин биир маннык чараас эйгэлээх ону буоланнык арааһынай дьоннор арааһынайдаан көрбүөччү көрөн биэриэн сөп дии да эмчит холобур бу ыарыытын эмтээн биэриэн сөп көннөрөн биэриэн сөп ол ауратын онтон алгыһынан тылынан киһи бу туоҕун кытта түгэх өйүн кытта үлэлиэн буолар алгыс диэн холобур эн үчүгэйгэ установка биэрэҕин үчүгэйгэ кинини тураран биэрэҕин диэн туоҕун көннөрөн биэрэҕин ол иһин буоллаҕына алгыс кэнниттэн дьоннор сүрдээҕин табыллар буолаллар тоҕо диэтэххэ били алдьаммыт эйгэлэрин ыраастыыгын, өйдөрүн-санааларын босхолуугун уонна куһаҕанын туспалан биэрбиккин киһи ылан, бэйэтэ ылан илиитигэр тутан олорон туох бэйэтигэр ис-тус хом санаалааҕын бука барытын бэйэтэ бэйэтиттэн сиилээн таһаарар уонна ону көрөн олорон уматтаҕына бэйэт харахпыт көрдөҕүнэ түгэх өйбүтүгэр тута сылдьар хом санаалар тутаатык Оччоҕуна киһи чэпчиир, сырдыыр, көммүт курдук буолар оннооҕор. Аһа оннук гынан холобур киһи санаатынан салайтаран сылдьар буоллаҕа Ис туругун ис туругун барытын санаата туохтур оҥорор. Ол иһин буоллаҕына санаата чэпчээтэҕинэ бу киһи олоҕо дьэ аһыллан, көнөн, бэйэтигэр эрэлэ күүһүрэн, хаамай сүрүнэ диэн онно бэйэтигэр эрэлэ күүһүрэн кини аһыллан олоххо табыллар буолар. Бэйэтин күүһүгэр эрэнэр буолар. Бэйэтин күүһүгэр эрэнэр буолар. Алгыс ылбыт дьоннор кэнники бириэмэҕэ ааттарын уларыталлар. Аат диэн наһаа улахан оруоллаах. Аат диэн наһаа улахан оруоллаах. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына туох да билиэн маннык диэн баар дии. Как кораблика назовешь, так и поплывет диэн. Мин курдук сөп тоҕо диэххэ бу хас дорҕоон бука барыта бу вибрация куйаарга тахсан мин биир бу маннык ситим үөскэтэр. Биһиги өбүгэлэрбитин кытта ситим. Биһиги хахалыы ааттаннахпытына биһиэхэ толук ити дорҕоон үлэлээн киирэн бардаҕына бу биһиги өбүгэбит ситимэ үөскүүр. Ол иһин кэнники дьон сэргэ олох сахабыт уһуктан бары сахалыы ааттанаһа буоллубут. Ити наһаа үчүгэй. Тоҕо диэтэххинэ атын омук сиригэр тиийдэххинэ атын сиргэ тиийэн баран олох атын сирэйдээх туран нуучча аатын ааттаатаххына оннооҕор Россияттан сылдьабыт нууччаларбыт диэтэххинэ Ха-ха-ха дииллэр күлэллэр. Эн нууччаҕын дуо диэбит курдук. Онно өссө нуучча ааттаах буоллаххына, бу туоҕум буй диэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Ол иһин биһиги дьэ бу кэлин оҕолор, ыччаттар уонна били наһаа оҕолору сахалыы ааттыыр буоллулар. Тоҕо диэтэххинэ өйдөнөн эрэбит. Сахалыы тыыммыт уһуктан, суолтатын өйдөөн, ити курдук туохха кэллибит. Сүрдээх үчүгэй Это үчүгэй, ыаллар оҕолорун сахалааттылар. Оттон бу улааппыт, холобур, отуччалаах, кини киһи холобур бэйэтин илдьэ кэлбит аатын уларыта буоллаҕа дии. Оччону олоҕо кытта тостулар диэн сөп диэн. Уларыйар. Эттим батта дии хас биирдии ити дорҕоон барыта тус-туспа суолталаах диэтим дии. Ити, ити дорҕоон дьайыыта киһиэхэ өбүгэни кытта ситими үөскэтэр оччоҥго киһи ис кыаҕа арыллан кэлэр. Ол иһин наһаа суолталаах үчүгэй дии саныыбын. Ити дорҕооннору биһи холобур боростуой өйдөөбөппүт даҕаны сатаабаппыт даҕаны. Онно көмөлөһөн тирэхпинэн аат булан биэрэр диэҥини Мин холобур бэйэм аатым түүрбүнэн кэлбитэ. Түүрбүтэ? Бэйэм олох даҕаны бастакы бастакы бу кинигэлэрим тахсалларыгар бу бэйэм ааппынан барбыта, онтон кэлин бу холобур аттырыкталарын таххаларыгар маны уже тайаан диэн суруйан турабын дии. Аны булана маннык түүл кэлбитигэр улахан баҕайы дьахтар маннык оҕо көтөҕөн олорор сөп. Арай көрдөхпүнэ, мин оҕолорум бэйэбэр майгыннаабаттар. Куруук куоракка сырыттахпына бу ким оҕолорун илдьэ сылдьаҕын диэччилэр сөп. Ол иһин булан о дьаһаатар биир да оҕом миэхэ майгыннаабат диэн ырыым. Онтон арай ол түүлбэр ол оҕо ровно мин курдук дьүһүннээх. Ону көрөн баран, ой, мин ааппынан ааттааммыты доҕону диир. Ону буоллаҕына дьахтарын хаҥарбата. Онтон иккистээн этэбин, бу манан көрүҥ эрэ бу манан мэҥнээх диби мин курдук дии диибин. Ону мин арыйан көрдөрбүн кырдьык мэҥнээх эбит. Ону эмиэ хаҥарбата. Онтон ылан бараммын маннык туоҕунан пеленканы хабылла сылдьарын арыйабын уонна арый көрбүтүм маннык улахан букваларынан Таяна диэн маннык бу фараон туоҕун курдук саҕатын курдук маннык курулла сылдьар. Бу дьэ бу мин аатым диэбиттэн уһуктан кэлбит. Ону бу айыһыт миэхэ бу ааты төрөппүт оҕоккунан миэхэ ыыппыт диэммин санаатым уонна биир сылы быһа дьоҥҥо таһаарбакка сылдьыбытым. Били оҕом биир сааһыгар дылы сирэйин көрдөрбөттөр дииллэр буолбаттар, харыстыыллар. Ол курдук бэйэбэр иитиэхтээн баран таһаарбытым. Ол иһин бу открыткаларбын таһаарарбар манна бу ааттахха кэлбитэ. Соторутааҕыта буолбатах, аты ити уонтан тахха сыл буолла. Ата ити дьарыгырбыт кэнниттэн бу бу манныкпынан дьарыктаммытым 19 сыла буолар быйыл. Онон холобур ол хаалыырбар итиилэтэ. Сөп. Онон аат улахан суолталаах дии саныыбын. Ол иһин хайдах били аны туран бу туох алгыс диэн эмиэ дорҕоон дорҕоон. Ол иһин мынан ити алгыс табыллар табыллыбат алгыс диэн баар дии. Ити туох суолталааҕый диэһэ. Табыллар дорҕооҥҥо бу э алгыска буоллаҕына дорҕоон бэйэтэ маннык дьүөрэлэһиитэ үчүгэй буолар. Сөп дьүөрэлэһиитэ үчүгэй буолар кини иҥнибэккэ барар. Аһа сөп онтон буоллаҕына табыллыбат алгыс иннэ-иннэ кыайан саххабат буолар. Сылар киһититтэн тутулуктаах туох туран. Онтон көҥүллээҕиттэн көҥүлэ буолуохтан тутулуктаах диэн. Сөп. Сөп. Урут мин эйиэхэ биширдэммиттиктим манна буолан наһаа үчүгэйдик киһини кытта кэпсэтэ олорор эрэ кырыйан кэбиспиккит. Биһиэхэ баһаалыста кырыйан көрдөрүөххүт Көрдөрүөн сөп. Ону билигин кэнники мата бу пандемия буолан диэн икки өрүттээх диэн пандемия куһаҕаннаах да үчүгэйдээх. Онтон миэхэ буоллаҕына туох да куһаҕана суох диэн сөп. Билигин дьон бары дьиэҕэ олорон күнү быһа қайтарар кэмигэр кинилэр бу зумунан курдук, телефон ватсабынан курдук видеонан көрсөн олороммут кэпсэтэ кэпсэтэбит эмиэ бу курдук олорон үлэлиибит. Син биир информационное поле диэн биир ойын ханнык даҕаны ыраахха манна да аттыбар олорбуккут, ханна да ол Москваҕа да олорор, Канадаҕа да олорор, Кореяҕа да олорор киһи улахан разницата суох ону хайыр. Син биир тэҥҥэ ылыллар уонна кинилэр эмиэ оннук чувствуйдууллар, онно билинэллэр, ылыналлар диэн. Оттон бу кыргыарга буоллаҕына эн бэйэҥ кэллээн диэбит, оттон дьону үөрэтиэххин сөп. Оттон бу кинигэм бука барыта дьону үөрэтии курдук. Оннук оннук онно буоллаҕына туох дьону үөрэтэбин уонна билигин даҕаны ол мастер-класс бөҕө буолан туохтуур мастер-класстарынан оҥоробун, оҕолору да үөрэтэбит, улахан да дьону үөрэтэбит. Сөп. Онтон билигин оччоҕуна кырыйан көрдөрүөм дуу. Кырыйан көрдөрөөһүн диэн буолбатах, отун алгыспытын оҥоробут. Чайыҥара маннык үлэлиибит оҕолор. Билигин бу кумааҕыны мин билигэ илиибэр тутан бараммын Маннык эһиги туттан олоруҥ уонна олороҥҥут бэйэҕитигэр тугу баҕараргытын санааҥ. Онтуккутун биһиги билигин алгыстыахпыт. Аһаҕастык олоробут, илиибинэн аппытын хатыйбаппыт. Аһаҕастык олордубут, илиибитин атахпытын хатыйбаппыт, илиибитин нэлэччи тутабыт уонна атахпытыгар буолан олоруохха да. Харахпытын симиэххитин сөп. Уонна хас дом диэтэххинэ эйгэнгэ дом диэн этэр тылбын хатылаан иһиттэх. Аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, аан ийэ дойду Айылгылаах араҕас далбарга айыллан үөскээбит өркөн улуустара, Ураҥхай, саха удьуордара, Алгыс диэн дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүөнү баҕарар, ыал куһаҕантан көмүскүүр харыстыыр, күүстээх тылларга сүгүрүйэр, ыл иччитигэр андаҕар алгыс этэллэр. Ыл иччитэ Ытык-чыыстаах, үөттээх бэйэбит сүгүрүйэн, хоойдуктаах бэйэбит хоҥсуйан көрдөһөн эрэбит. Алгыс күүһүнэн арчы түһэрэр, алгырыйбыты көҕөрдөр, көрбөтү көрдөрөр, истибэти иһитиннэрэр, илбиһи иҥэрэр, сөргүтү күөдьүтэр, өлбүтү тилиннэрэр, алыкта толорор. Кэлэн кэрэтин, кырыыска дьэҥҥэ тутуттан суоҕа, тыл сүдү күүһүн үйэлээҕи өлөргө, үчүгэйи өлбөөтөргө инникинэн суоҕа. Биир тыл, биир санаа. Ити курдук этэн тураннар, өйдөбүл өлөрбүт бар дьонноругар алгыс тылларын аныыр эбит буоллахтарына, биһиги бүгүн бүгүн үтүө күҥҥэ бэрт куйаас тыыннаах таас олбохтоох үрүҥ аар тойоммутугар сүгүрүйэн тураммыт Айыыларбытыттан, Иэйэхсиппититтэн көрдөһөн тураммыт, уол кыыспын бар дьоннор аныырбын көҥүллээ. Туппуккут туораахтана турдун, үлэлээбиккит үктэнэн истин, хамсаабыккыт хаччылана турдун. Үрдүк чыпчаалларгыттаргытыгар, Дабааннарга дабайаргытыгар, ситиһиилээх дьон буоларгытыгар. Эһигини уоттаах харахтаах утары көрбөтүн, хаптаах тыллаах быһэппэтин, тыҥырахтаах тыыппатын, тарбахтаах таарыйбатын, харысхаллаах буолун. Дом, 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 дом. дом. Ити курдук этэн тураммыт булҕана бу саҥа Добрый почин үлэһиттэригэр туттарарбын көҥүллээн. Ой, махталым. Уонна бу ылаҥҥыт эһиги эмиэ ылаҥҥыт эмиэ эппитим курдук ыраастаныаххыт сөп. Ыраастанаҕыт сөп, илиитин кэлин кэпсиэҕин сөп. Сөп, билигин боппуруостаах буоллаххытына боппуруоскутугар эппиэттиэххин сөп. Онон боппуруос баар буоларына ыйытыаххытын сөп. Баһаалыста, истээччилэр кирэҥҥит ким боппуруостаах, боппуруоста биэриҥ, микрофоҥҥутун холбоо. Ой, биэрбит ма алгыскытыр улахан-улахан махтал. Үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабын наһаа үчүгэй. Доруобуйа, самое главное доруобуйа манна. Махтал кырдьык маннык хамсык кэмҥэ бу олохпут кырдьык сүрдээҕин биһигини тургутууну аастыбыт бары даҕаны дии. Онон буоллаҕына кырдьык чэгиэн чиргэл сылдьыаххайыҥ, доруобай буолуоххайыҥ, этэҥҥэ буолуоххайыҥ диэн. Махтал диэтилгар. Өссө ким боппуруостааҕый, кимим түгэбит ыйытыан баҕарара буолуо. Кырыйаргытыгар образкыт сразу кэлэр дуу эбэтэр эрдэттэн билэҕит тутуу кырыйаргытын план курдук. Ити сибиир маннык туох диэн киһи энергетикатынан кырыллар сөп, ол иһин буоллаҕына бу аттыбар олорор дьоннор энергияларынан мин ити билигин кырыйдым холобур. Ол иһин бу кинилэр үлэлэрэ-хамнастара таҕыста быһыылаах. Чэ, маны бу кыратык эмиэ кэпсиэхпин сөп. Сөп. Дьэ бу туох диэн саҥа саҕалааһын барыта барыта суруйууну кытта ситимнээх диэн таххарһы. Уонна дьону кытта үлэ курдук көстөр. Сөп уонна быллана туох диэн ыраах айаннар көстөллөр диэн таххар уонна Бу олох барыта саҥаттан саҥа саҕалааһын. Өссө даҕаны бу саҕалааһыммыт өссө атын көрүҥүнэн уларыйан өссө уларыйара буолуо диэн. Улахан ситиһии бу просто хаҥа саҥа бу сиэмэтэ эрэ бастакы саҕалааһыммыт быһыылаах көстөр. Хас киһи буолан үлэлии дьаатыланна? Бу төрүүбүт. Алтан курдук көстөр. Алтыабыт а, кырдьык алтыабыт а. Атын проектор ахтахха вообще элбэхпит. Сабыта бу проектыгар оннук быһыылаах ойун оннук көстөр дии. Онон кытта бу туохха купол иҥэн көстөр ыраах айан киирик курдук. Купол диэн интересно. Купол көстөр аха оннук. Сөп. Сөп боппуруостар суох буоллахтарына Улахан махталбытын тиэрдэбит Дайаанаҕа, ийэ кэлэн ыалдьыттаабыкка, өссө даҕаны ситиһиилэри ийэҕэ кэлэн ыалдьыттыы өссө ыҥырыахпыт баҕар. До свидания, всем хорошего. Большое Махтал, Даяна, спасибо. махтал. Ситиһиини. Махтал. Көрсүөх.